nangji kali. Seta isi aron do pusi dak kachardak chotlo. Pini dak do-an kadokave ta dak kachesong along kacherap lok sai selo. Anuttin ajakong dak pini lang imu mu pangbarsi pachingrumsi ilitum dak pini talo kapamanlo. Pu laso ardi. Labangso ardi pensi hala council hadak kachari anghoi along kangni atum sitame aning kame-etlo lapen ilitum kachesong along labangso ardi ilitum apir pensi la akeme alamsi nangparchitlo hadak lapen. Lake kadokave kachingrum thek apotlo. Lasi pini dak kadokave ke jol pu ingni tha tang nangtum, ingni tha tang ho. Pu, ha pu jo. Bichar je talo. Oh. Non abang ke ahokpet ke kadokave ta kachonghong ding ke haladak kachingvai along kopisi kachingvai ma, kopisi kachekroi ma lake di. Lasi neli thanpitpo. Haladak kachingvai apu helo. Hamphang along asong kedo-an, Jutang asong, Lammet asong, Lucharli asong, anparta Rachari asong kedo-an, asitin asong pen sitame ningjedun thiplo, eviction ke lake klemvek nangji pusi ningje thiplo. Haladak, lapen MLA abarim, komane CEM abarim, lapen komane bidi sore kangcho atum ilitum angbong pen abangphutin abangphitin ta eviction abang ke lake klemvek nangji pusi ningje thip hangjanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam thenek lang abang ke pini mei ahemphu ke akehai Tuliram Ronghang, alanglisi mei chepahemphu ponlo, lapen kadokave aphan lam paningjedar aphi alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharli a-notice ke penap pensi pipo pusi pudetlo. Lahelo. Resolution pulotangte itum kadokave pu chingrumpo chingvaipo, itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahelo. Penap pen eviction notice matangte katharli alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi pidetpo. Lapen SOP pu dolang, Standard Operating Procedure. Lake hala kosonsonsi katharli nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines pu doji. Laso guidelines ta selampo, anparke angdeng angdengsi tharli ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek atengsi hala katharli asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji abang lahelo. Kedamtang katharli pulotangte bang ahem arit. Haladak don, lason pakka hem mate ingchin arlong pen kekim ahem loksi haladak 800 bak do. Lasi lahai katharli, oh, 800 bak do. Kadokave amuluk ke 10,000. Haladak PGR, VGR angkarong kedo ke 10,000. Lapen don adon ke 2,000 lekailo. Don 2,000 angbong pen 1,000 sose, 1,000 lele chot. 1,000 lele chot abang ke lake pakka hem mate ingchin arong sangti pen kekim ahemsi mandetlo. Lasi haladak katharli nangji pulotangte haladak police a-force aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharli nangji. Lapen kedamtang katharli asai angdeng along langdamlo pulotangte, konane don pharo, konane don 200 katharli along ta chedamdet. Dak Langkaijar along ta katharli ahut ke nangchedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abang ke dak pini kacheparai ateng abang ke katharli asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Nelitum ta chingvaidun longveklo, arjudun longveklo. Lapen kacheparai alamthe ta arjudun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non ilitum ning kachibi nangji abang lahelo, mo katharli asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji. Hala police, army atum aphan ta bang nangtengkheng mat nangkapduk abang chokchelo kedi. Chokchelo. Lasi katharli asai angdeng ahut ke ilitum ta arjapdunpet nangji. Oh. Jongsi kadokave ta dak arjapdun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chephererelo pulotangte kehaiheji alam asi avelo lake. Lalo, lasi pini non sonson itum ining isi, ingthin isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adunthu alam abangke, non abangke ining arlo alam. Don atum, rong atum, kehai ke cheparo kanangne. Di, kehai ke itum cheparo kanangne, kehailo pulo tangte haivet nangpo, itum akehai along abangke bang ta aning nang arongdun nangji. Jongsi itum cheparo karonglo pulo tangte lake bang itum akehai along aning nang arongdundelo, bang nanglangdun sele rongpo lake. Lasi mo na pulo, komatne aphan go back, komatne aphan kapinrem abangke itum klem nangjilo. Lasi pini itum kehang kasarlang nangji abangke Karbi Anglong long live, Karbi atum kachingrum abangke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bang jok akhei aphan itum pinrem pon nangne, kehai cheparo kanangne. Itum hai te haivet nang, kadokave aphan ta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kalima kalang di. Lalo lasi, pini pen anpar abangke Karbi Anglong arlo, no itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle porlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ning sibi nangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulo tangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an ma kedam ta itum ning theklong pensi itum dam unpo. Lahelo. Lasi neli kethanji le, ethe dolang, haladak katharle asai angdeng dengponpo, lapen labangso katharle asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do. Karbi arong erong do. Dikreng. Dikreng lo. Dikreng, Dikreng, Dikreng dak kalanglo. Oh, Dikreng dak kalanglo. Dikreng abangsi kalanglo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulo tangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak katharle along pen pajokponji aron do pusi pini dak paklangponlo. Te Karbi arong. La Karbi arong, hadak Karbi arong do la, ST tribes atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen akaprek abangke katharle aphan deng unpo. Lahelo. VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non kejongdam chotlang. Ladak aphansi pini kechesong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek kedolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut pi pu pangrum ra pulo putang itum klemdam un-edetji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ve, chejor ve ning. Ephong